Vice chairperson kamasina bananga Musira John nga se niye omuro wanasichorongo wa Bugisu Cooperative Union. Lituli lyefwe liliambasya bamasaba bose khwama ebulamboli lyabira paka lyola inamisindwa, khwama ekibuzale lyecha lyola erwakhakha ngana khwikana isi umulebe mutwera isi balanga bali Wanduru Rogers arele kamakono kange wacha wakakhalakaka waambasya bibikhali bitwera ta wakara khu social media WhatsApp nebibindi nga akaambasya sefwana olikho khumakaka mukhulu minister wa cooperatives atwera ni chairman yose ise isi ndi umuro mubikele nga nakhwikanana umwana yuno kamakono kana kamba khu open gate nga khuli khu open gate nga waambile kamakono kano nabandikhe soma message iyo omulugu esyasindikhanga tsina khuli 17 kumwesi kwa khataru era nakisoma niyakiandikha muluzungu nga akhoma chairman ake honorable Nandala akhusindikhila fwesi board members ne babandu babandi ari nga khuli khu radio umukosi wa Tundu niyo wande bali nebindu bino wabibone nera mona sana abisoma nga misa omulugu alabisindikhile nga tsina 16 kumwesi kwa khataru era ndi nenabyo ne arunali ibili khusimu yese ingelisi umwami omulugu asindikha ari umukosi wa Nduru Rogers niyo khokhocha khwikharasi imessage sinasoma wacha wakholamo kamakono kakewe wenyusha mubirala byananikha wenyusha mubyakari wakhola ariena wambasika kamakono ako nga arambisha computer nikho khura khu social media era ne khu social media kamakono kewe ketselekho nga acha khali ali kale bona ari babene ba Yohanakho ese Yohanakho ne Nandala khusi khulekho khobere ne meeting ro kharano nga tsina khotsirano esinabe sikira Yohanakho ne Nandala khusi ifwe abandu bakhuruma nga bandu bakhunyusile babanjisile mubwikinwa ese ninyukhayo mu 2014 paka 16 sena BCU ta nosile khunyola khesa beno bakho khuona lebo Nandala namwe khu BCU ta khubanga namanya na ekampani ine liye bamasaba erefo khwakhile khukiambilile ne nibo nga bakana barumanibwe ne babandu bakhakana BCU ta beche bonakisi nelero bakhayibwe khebenyukheyo ifuna kama khole andu BCU ali khuchwa bulayi isako yana ni kha radio ya BCU yana ni kha kamizi kale kho karura bibindu bya BCU liro banga lye kunambutie khwangona honorable Nandala wakhakile khonga nanyala wabonari BCU mumyakha kikitse bwene kirano namwe 10 BCU inaba ingag khutuma erena somesya abana mubugisu muno bakali babene busa ali khucha khombekha shopping malls abesikha bachacha kawata khumakona house ye khukrokotao ali khucha khombekha ena matala ne bifwana bili khuli khucha khuclaiminga kampesi kefwe kakaramira khuna Dokorand industrial park isi bakhwa 1998 value engineer ma milioni 35 bali eka nibo bakhalao bakulisha milioni 5 wasibone era ne arunali akhwakha BCU bamasaba bafunanga buli eka milioni 7 era silingi tsoka chechile chakhuramba khubana bamasaba umukosi wa Nduru nga akholakana ne banakiyi ne bawambaka ne babandi ebyo nebesyeyo sisinyowa isese mbaye sikhulibwanira nenabo ta sisikhola khabili mbawo isisokana wichile na misindo na memanafa wichota bula sikhola khataru BCU ilayo utse mu society ukheba sho likhokho bikwile mubusata Nandala ama mwana ali mu BCU sena ama mwana ngulisha nechimwani mu BCU isomere kamakoba nganamisha mu BCU ngulisha chimwani na abamemba khukhwama khale so wamayo twala khubasa bebasha bali bino bya conventional politics isi wakhile warera busata iwenga wabira honorable Nandala okharera khuba masabata wasibone omwana ngomene wa Nduru uyu era namurere khu police nga khandi khumuyimilisha khona muramukali naule bali wakhaya basali be wapabusa nakhola ariena ari bamunyolile wasibone mbo bilamo bye basali bewe byamunyolile nga nasunile ebulafu basi warwakanile akana endekhokana milioni simia situwera khukhunjona kila lisina lyesi ibweni wa minister ibweni wa honorable Nandala mukanwa wose unandala sali busa Nandala ngomundu Nandala omuli bose ifwe bakhoma bameka makhale itaifa khubalanga khuli bakhoma neneno bali bakama wasibone bameka makhale bawuyileyo sikhuwambana busa khali kamafukita wasibone ifwe khuli bamasaba so yuno ngekhala busa mbayo byakhola ta endekhokana milioni 10 Nga sewambele 1,000,000 khung'ona lisina ta, kana tsikoti tsikhaliwo. Yasibone mwanyala bamasaba mumanye muli era murekeresye kamakono kano, mumanye muli bawanduru abano bakana busa khukosyasya lisina lya Bugisu Cooperative Union likoyane atwela nekhukana khukoyanisya efwe barangisi ba Bugisu Cooperative Union nadalesa John atwela ni yaya Honorable Nandala Mafabi ni minister wa cooperatives. Mwanyala mwandekeresya ebyo bilekhe busa nga bimayano byetsindabarwa nomanye mubugisu muno. So nyala mwale khobe busanga bakwanjolimba mota bakwanjolimba baba bali banga khumenya nabo mwanyala mwandekeresya. Chairman bwahale kumaliza plan sina sesi mlinazo khufurisa bano bali khubalwanisa khubona muri byesi muno khu planning sibabisumbu hata mukholenga bano mbali wabona ari sibolile ari khukhupanisha khobusiele khwa khayibuli ari bakohole khukhoma bandu ari nga wakhomile mbo ari womukomala wasibone mbo wabona ko messages cha mu Rwanda nasindikha wazibona indi nacho chose buli chasindikha wabona nga khoma wana bona ndaro akhoma nafwe wakhoma ne minister bibiye biwakanikhe nasoma message yo mu wasibone mbo nga niye nakhoma. So ari baramire khukhoma khongene wamanyire omundu ukana khuikera omurosi anyo aworerera bakhundulo amara wananekha khukhoma ari omanyoli ari wananekha burosi wasibone ne bamasaba singana bafukirisye shata asibone singana bafukirisye bamanyi khobere ne meeting mwakibone nga neyakendire asibone singana bafukirisye ebindu bye khoba kwa muta omuluko abayo union ye pass akinyole ramba ye pass eseniye mutwera urebatsakanane musakhulu omuruko khuwekho sisyapa sitwera ngwabo sili khuingira mu union ta khuwekho sisyapa sitwera syeliswa lyoba mu town muno obenga bayena sakhuwa before 1996 bibindu byosi kilo bana UP BCU ye pass khulekho babebe babusa benyusya basibone ari babone fonga khutsa mwaka wa 2008 baromba bibyo byawa mbawse ngana banyereta ari nga babone BCU yenyukhile ikula radio ere khukhola bilano bifwana biri kilo bona bakhakakho wamanyire mu Bible papa rekhe khubore bye mu Bible manyalo kana ekhukhebusya newe nenasi wabone bakhasi babili bayinganira khu mwana ibwini wa Solomoni umukhasi ukhaba ni ukhaba omwana arumalekha khuwi nomwene omwana arumalisa aa nomayo omulekhele nabulayi nomwana abo omulamu wasibone niko kamene kebanani kebawandulu aba banakiyine babafana bari bakana bona kisi sisilio banabulayi khufwirwe fwesi neniafwirwa hosi ina bamasaba babafwirwa kampani iliye bamasaba embofu chikampani mu Uganda muno chingali busa che bayindi che banano ne kampani singa bamasaba bane yabwe kwa makumwaka na kine sibisina sili ekhochura sino lekhewe wasibone babana barambe mwale ibali ambika 50 directly babali directly employed baba bali indirectly employed obo bafuna bakulise chimwane bakhola bariye na bifwana bilio wibashole bandu abo bafuna bariye akhali kampani ngeyiri. So ngana khukhupilisha bamasaba mwababone bakhukwile khebunambutie khubukula liswa babirira mumulebe mutwele bali kiboyi era ari buli andu wose khumanya bapanisha bamasaba bongene mbao sisindi sibali khubona akhali khupanisha BCU ni mali ya bamasaba tawe simisi yitsewo mulugwa munatsiwala mule handi khepapa lyandi khame khafwe BCU silyo bakitutu ne babandi bafu fwese khafwe khulekho BCU basibone akipakho yamukhaya khukipasa basibone era butufu abe wakimala nari wauka walumali babandu bano ndi bamenyemo banyesha rundi BCU wabone kheramba mbaye sinyowa kwamwira mukoti esye sinyowa kwamwira mukoti era wabonakho message tsindala nibashe kutsobere kwa khatarunga kuwakho ngaroma ali mbawo sena kwikonzera nanolomera ali khuikonzera ewe niyo khukhoma efwefwe khwakhwirire mukoti tsokanikhile mukoti wakhoma minister wa cooperatives wakhoma speaker of parliament wakhoma Amelia Chamba the minister omwene wa trade wakhoma buli mundu yesi papa ewe niye nano khoma buli mundu yesi mu Uganda kama kambiranga sikaramba takana khubona khulole nemchama khumaliriza isindu sore yesi khuni khubanga ne khusima nabe khufurisa khuburangiresi bwo mukosi nandala khu brand iye union khuna kitikia khore nabetse khubetse babenga bakinyola nga khuluma business nyine bano bana mbare kiro bona khu training enyo bana khusinyishe enyonyo babana bakekhe nga mutsakhwira mubikele byefwe mumanye muli brand mumanye muli pendera ya BCU irama mukhakirata nga bakitutu ne bakhola nga bamagone ne bakhola alifu bona khwasutanga ne bone bakhola tsaka basibone babandi basilio musakhulu nga musundi ne abandi basilio basibone baochaya basilio. Ingana inywenye musomele khuifari arunari mumanye muli bibindu seli byekhwirambirawo omwene ngaomundu wengene ta wakhawarambirakho ne babandu nibo bakhuwa chikhabi. Ifwe khutsa khusoma khworano khuli nenandala khutsa khuramba kimilimo khuli nenandala khulwe khuba bamasaba bakhusomesya ninanywe nanywe irayo mukhubonera khwifwe mumanye muli nga abandu bakhusomesye ubeserayo bukana wasibone enywenywe nga babana namanye na ifwe khukana khunyukha mubisiyo kana khwinyukhe nena kilinda rundi wasibone yakha yabe enywenye kilo bona khwomerakho khuri nga nefugande kamakhono namema kali nechana khukana khabino nanumbe endikhe namba kumulimo kwe bamasaba nga nebanumana nga nebasomesi nga nebakila nabao khukhulonda bwa LC5 imana afe khulokhuba babone BC kheramba bulayi era usa wabone mana afe khecha bubita mana afe eri bulayi khubanga bandu bakhubonerakho mbo wasibone mwana we khakho ona lebona ndaranga naramba ale khurama mu parliament kimyakha eki acha abe mu World Bank abe buli yandu wosi abe bona ari wakobora khupaka lundi lwekhuba bamasaba bamulimo bubwikino era bamasaba sebanyala bamulondeyo imwaro ba World Bank ta nechikhabi wabone bamusindikhila chikhabi tsetso basindikhila ese chikhabi ninanyu papa khembabolere nile murundi ukhalicha wapanisha sindu sie bakalita ukhecha wengira hambo khuchachi bandu basabilayo wakipanisha ulifuna bisilani bikhanyalekhana ewelinda babapanisha chaka sie bamusenze baliwa basibone ebye byeyinyukhayo khalikhakakho wapanisha sindu sie bakali nga bandu basisubilamo ta mbawo mundu ngocha muchachi sebakhusasula newachata nelikono lyawere libabwenao likono lyawere lilimu bamasaba babakhuwefe chikhabi nakhwafwana khuri nga nakhubasaya brandi ya BCU irameo ate salisye bindu bikali kamechi bona khutsa khora isako yananekha iradio iramba khomanya bana bekhara banikina basa bali bandu bano bakholile bariene kila bolile khwishesira wasibone nakarama umusore uli kuba ngarekerese bulafu yene uwandi berenga yekomba khutswela mu bwitu basingemo akhola ari nakho elima chimwani atete chimwani chonge tali mabindu byosi ne chimwani chibemo wasibone tu ubene kwekhalile khene sinani wamanya sinani khufuna silingi kumutwalo wabyakho 10 wabikha chingumi siyenda wasibone isyo nisyo sinani khukhwomera khubindu ifwe khufuna kile busa khubindu tawe ise nachoeranga tambi ifwe yaba kumosinga kwafule handu balangire ifwe khucha khulya wasibone balanga bewepo khulubecha balye nachowa mungeri ye wasibone nekhulwe khuba namanya kumutambo engeri sinachowa ngasa khukwara chingubo sakhola sinata mayu mutambi papa omutambi khwamanya khuramba ate khwaba nesinani basoreri nyo sibe rarunali khuwanya kabisa kampesa namara wafuna kumutwaro olya kwosi kwawo wacha wekopa na khwikopa so manya olekhendye sifwiti mbikhe sikalita neabe akhaba neneyo mumosomile marginal propensity to save is what saves people. If you have marginal propensity to spend, shauri yako, you will die a very miserable person. But if you have a high marginal propensity to save, you will die a very happy old person. Ikhopera kumulanga basoreri murambe rukali mwinyekhe khunywa kamarone khukenda musani khuira khumasimu ngale bakalisha bali kamasimu aliwo rero mwana nga nani Wanduru Rogers kibyakhalimbo katano kitano bakinga abujorota nanza aha 35 now esende karano na kine now niyale kusimu khukhoma bandu ese mukarano mukataru na kirano abende khale nakhola lisomero nayombekha nakhuombekha khukabili na kitaru abe nakula khale chimotokha nabe makerere actually kabili na kibili ngende khale nechimotokha wasibone niyale khukhoma bandu babandi baramba ewo khoramba niyale khakhola ari akhoma bandu kano ololelele oyatsa khola kimyakha kane bamupilile ko balumurosi natata shekha bindaindi apapa mawe nerarawe bamulamba oyo khaba senibase nanekana ole nekimyakha kaneta wasibone inzire bujoroto nacha naime syakona nabona na bundu bwakulisi bundu buliyo busa na musifo sya khuba khunani khwidukha lyewe arambe ali khukhoma bandu wasibone ali khukana khuyusyaka na binandu akhola ariena no way funengeri inyobe basoreri simuramba urambe ne kamama ate uramba ngosiri musore advantage isuli naye nga wetsere khoranga esababu 50 kamani kamenekakho so wakhira uramba runayo ngosiri ne kamani narisi wora mukane karano nga sindutwa wikangorie nechile mu BCU sengende khali ne kamasomero kabili ndi kimikunda binanu mbasi nongerakho khabaru twera kanachire Kampala mu 2008 ne khukana khucha mu union 2007 there nakulire chikamunye chitabu nachirere khulugudo ari oli kumwesi kwa khabana ningira mu BCU bafura boka liba linge bamisire kampesi mu BCU nalomana nenakenyusire mwondi yena nacha nakula chikamunye ngesire khocha yote wasibone mbo akhabali nali bakane. Ali omundu ahandikhile ebaruwa emanafu eyi ali kale musila echile emanafu wakhufunamo kamasomero papa kamasomero primary inanikha 2007, secondary inanikha 1993. Namanya ndiena naye khacha emanafwa niyo nacha nebe emanafwa nacha nanakhisya kamasomero aka niye ari nicha emanafwa. Really you can see wabona oli nga judges nebaloma balamuzi mu Bible bandu ali kamakesi kawuye akhunyola ali wowafuna oriena kamapesi waibasya oli bangala kabusa kamapesi bakarambira papa orama esebona khumyakha kino sengona ngona sawa 6 7 nenyukha sawa 10 khucha khuramba wanyola khurula khusina na omukosi sisembu mulire khobalo sabito balokhenga ta wanyola khurula khusina ilo ona rebonanda awu mulire wasibone bandu benge baki milimo ngenyu mulimo wasibone wamba musifosie khuramba oryo unyoro mukundi ekhala khumarwa khukhoma bandu awe basholikana ofune oyero wachifuna mo akana kholo moye basore khuba nga barambisibwa imbokesi khuli moye nga khwalo khubwitu basafwito imboke yabano khu kwara bitsenze nga bakale bali khulera imbokere khuba nga yitsa bwene kha tsifuna bokale basore banga barambisibwa muri ba marukumi tsokhome nawe yo akhabanga khwatsile khubikhulimbye ya abo mwene nandi na wanduru Rogers bamwere kamupesi batsimbi nga kana khukhomyasa okundi umusoro khufusana mse basore umusoro ne wanana iwe vile kubangeza kwanza newe sirwanzo rena bakurambisha kusa wafwana kumukhupa mu nyimba wasibona wamene kumukhupa iyi nyimba ivamo kumukhupa mu karumu wasibona embo bakurambisha barina wasibwa ryola buli kunyala buwo khuronda omundu khukhwama khali mu bamasabe ife khuronda yabakurambisha sindu bali sikokha wasibona embo nekhucha khukhoma omundu wamanya oli bulisi ukhomera omundu wewe tsikhabi tsikhuwamo wamanya shembo wera khunyishemo tsikhabi kila obona onyola bandu bamoyana busa bari khulwekhuba niye kumulimo kwewe khucha khukhoma bandu shongene benyishemo ifo bakhoma khenga nebo bakhomacha kengene oli mbalolera lukana wonyola alala waloma wamusasira wakhumusasira akhakhusaba 10 akhukhomile engolobe bushesherera akhakhusaba 10 waloma wale aribona tsikhabi abasyo tsowa nga munisamo tsindayi balala nekhuchwa basalimanya babachosya bariena nebalala bo wakhamuchosya bulayi ola andu mundu mukhulu naye wakhola bibyewe nga nakana wasibone nga nakhupilisya basoreri mubenga basoreri bekabale lukonjiri ne andi murambe kimilimo nakendere Rwanda babana basoreri baramba kimilimo ramba kimilimo mufune mali nembo mwira khusolika busade kamasimu kama bambali balikana mukhome bandu muruwa busa isimu sekhakhulisye wokhukula babene nga bawamba kaba bafuna kamapesi muile mwali ile andi bafuna kamapesi akhurambisyewe akhuwe 10 lukana khaba bakhuwabile aribonanga nawandu anekana ari nekhadukha khewe ibujolo tokhonakheka pake muwamba akanira alobile niyo era naripotingile khale polisi yamurerekho intelligence bana muramukali wasibone iso nga nakhubabolela nabasoreri ramba kimilimo kyenywe sisera nga syolile syekukhangarani yes bakhukhumbeka luwo ubukule khalulukho chope kokholo rambe kimilimo nga se warambile akarikari ekimyakha 25 khukhora kane okheba syolulika kawara kholundi nga kyakane ta khurusya khamanya nga wanyolile omundu werire wabukule kamapesa nekesi ifuki kacha kateno bakhuyirakho maybe ngokhakubole khwiwewe kuka uli umurangirisi uli umwitubasi uli umusomesa uli buli shindu bino byose balancing ore one mbokhole khuranga ate namalanira isese isali bwerwakhakha kano orerwa abandu bwerwakhakha olo musila chacha kawaye namakendo yabefesa khukona takilo bona khakona ne aronali wasibone mbo musiro indikenyi indichwele ndikimiriri ndiwaye nakhusuta bindu byamagendo narera kumutikhinyi inde khwisomero warera khobali musila kobilomo ese mpisa beni nera mukibiro ndikibirira nabirirangaki andi nacha abwe naona kumalina mwe St. Peters ne kholo khoba besa mwene nisopo syakhubirira mumakendo nacha magalesi yesinga bananekha mwesi fo khulwa abana 23 sesengene wafuna first division ate omundu wa magendo musiro imbekulafu inja magendo kumusindi musibina eranga nabirire mu first division alone. I was the only one out of 23 123 na mawa ba headmaster select mafumbo alinde khukhola St. Peters for A nabira sciences na papa sinanyala tese mwene wabona nisomisi ingula kamayo dinakulisha kusoma naramisha khone somisi aliyane akho bandu musikuka mona taze papa tamba mbaye shara na shota wasibone nera khubwere nakhola arts. I'm a science man by the way, but I had to resort to arts. Nakhola arts out of 54 students okhokhola S6 mumbukeyo we two, one of them a repeater ama mu S6 wakhola mu S5 ne nafu ate na 4 points nafuna 14 points nyafuna 13. Nwasibone mbo khwache Makerere, the only university at the time. Nwasibone sindikho ni wana, but that is the truth. Khuramba nwasibone khuramba na ari nandala khuramba ngendi Makerere. For example, I was a resident in the university and yet abendu bebulafu khupa mandasi ningulisya narakho bandu nebangulisila mukampala. For the 3 years I was there, ingulisya mandasi abwene awo kunkumula nenanekha ari nga khurota khwitsa muholiday, nakula bindu bya kunkumula narakho OTC buses narera nakulisienge ikunkumula nafuna kampesi paka wasibone nanara mungeri yeye yekhuramba yeye senayinyukhayo paka arunalita ulomile uli umusomesi, uli cooperator, uli businessman, uli what. That is life. The principle of having two masters at the time of Jesus, it doesn't work anymore today. Wasibone sekhe Yesu nga mukha ta nekheno mana ari arunali wakhawabe master of so many trades ne wanyara ramba ano radio musiro nga wamira ano tsokholekho sindu sindi sisi khuombekha. Wasibone umuindi uba muno mumbaro omo sebane kampesi kama kalina abita bala batsene chironi. Wasibone ngakuliyo kulola be kasero manya koze chironi bakunyisha kholelo kukulisha mira. Wasibone nenga nekhubolele iwe umuindi wamenya apangisha munenzi wasisula kimisolo wakula kamechi wakula kamasanyalazi ewe kamechi uywake musebele kabusa rukane jisopangisha ukhaiborie wayo hawekero murambi wo muindi. Wasibone so that means you can do some work nga basorera nyerejo nitsaye khona kholoha no fwe nandala ni musilaba ngenyuma mwakhubonera. There are two things, a role model and a mentor. It is very hard to get both. Wasibone mbo now I can be your role model. Role models are never in most cases sotera khuba tuyata khubanga omubonera khobosa bali manya bali Messi bali nanu neso omunyola, but now you are both a mentor and a role model. Nandara omubonera khato jana wamwere bakwa ku mentoring. Wasibone musiralyo ari role model wowo from scratch papo khaba khona siosi akhabe khafu yongene twa. Today indine kimikunda kikhali asiaye kabisa tota. Wasibone mbo ndine kamasomero kabili ne bibindi. Yes, said bi kalina abit, but given where I came from, at least with me I appreciate that. Say God, thank you for saving me, at least I can survive. Wasibone khumyakha kino kimyakha karano nakine nasomesele babana batumya nyo bara bukhulu, so I say God, thank you abaru nali byakhakorana natamba, at least I've done my part in life. Wasibone ngana khusisimbila wele khubonerekho khubesya khubonerakho mwanyala khwakanikhile biryo ngana khuwila lundi likono lino nga nikana kamakono kakabele khu social media ino benakano kasitani kamakono iko bapangapangile busa ke barambi basitani ne barambi be bandu bakhakana BCU beota babakana bebasya balikana barere akarikari yefwe rulwakha ese honorable Nandala barere akarikari yefwe rulwakha ifwe ne ministry ya cooperatives ifwe khubekana khubapomole munyanja y'ururebe banyole bisirani byabwe nga khulama bindu bino wandu Rogers yambia nyole sirama sya kitutu uwana ne BCU anyola sirama sya magona uwarangira BCU anyola sirama sya mulosi kunikila uwarangira BCU umwena kende newe ne bisirani byewe obanyole syanyole umwena binyole ifwe khurame bale khole mwanya larukali BCU itebwe.